Ited mo kadakwada tinilangitan na tinapay. At dakan ko na tiyamin na naimasa na pumararag tayo. O Diyos, nga iti nakakaskas dawa sa sakramento. Imbatim kadakam ti paraglagipan mi ti panagdaydayaw mi kadag iti na santo na misteri ti bagikan daram. Tapno may kari kami akan kanayam iti bunga ti panumbot mo kada kami. Sikang agbiag kinagari a Diyos, sagraman ti Ama ken ti Espiritu Santo, tiag na nayon nga awan tinggana. Madaydayaw ti Diyos, madaydayaw ti nasanto nanagan na, madaydayaw na Isu Kristo na paypayso a Diyos, na paypayso matatao, madaydayaw tinagan na Isus, madaydayaw ti nasanto na puso na, madaydayaw ti napatagunay adara na, madaydayaw na Isus ti nasanto na sakramento ti altar, madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa, maraydayaw tinaindaklan ngayon at Diyos na ingasatan na Maria. Maraydayaw tinasantuan ken tinamulitan na panakabukel na. Maraydayaw tinaglorya na panakayulin at sa dilangit. Maraydayaw tinagan ni Maria Birhen kanina. Maraydayaw ni San Jose na ti perunay nga asawa na. Maraydayaw ti Diyos karagitang yerkan sa santo. O sakramento
Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate kay sus ko, iragpin mo kad daytoy walok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad a panggep. Umuna, agpay ti pakaidaydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma dagiti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ng parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dagay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy amisa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Solemnidad ti panagparang ti Apo, Epifania. Ni Apo Jesus, ipakamuna ti kinasya sino na. Kadagiti hentil, wano pagano, saan lang akadagiti Hudyo. Ti Diyos, impakaamo kan iparangarang namat, tibagi kan kinasyasino iti sangkatawan, babaan kan Jesus nga anak na. Dahito nga fiesta, kat imun unapay ngam Christmas. Nagbalin nga ugalin ti iglesia tayo, idi punganay pailaan. Dahito nga panangi pakaamo, panangi singed ti Diyos iti bagina iti sangkatawan. Agbabawi tayo, kadagiti basbasol tayo, kadagiti kanito, nga di tayo binigbig, ti panangiparingarang na, ti kinasya, sino na, kisimkan ti dua-dua. Ipaay tayo, ti panagrukmab, kan panang bigbig, kan kuana, adios tayo. Iti si bababawi a puso, kunatay nga sangsang kamaysa, agkumpesarak, iti Diyos, ama nagabalin, amin. Ken, kada kayo magkakabsat, tasyak nakabasula, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay. Isung agpakpakasyak ken Santa Maria agnanayon a Birhen. Kadagiti amin ng anghel ken sa santo, ken kada kayo matkakabsat, tay kakasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, kaya talaan na kamamin nga iturong itibiyag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Idaydayo tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao ana imbag ti panagnaknakem na, ibunan nagdaka, itanog daka, pagrukbaban daka, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapu iti naindakla adayag mo. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Apo Diyos, nailangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, ke sika Apo mia Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ke anak ti Ama. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong, awate kadaytoy arararaw mi. Sika situtugaw, iti makannawan ti Ama, kaasyan na kami.
gloria iti Dios, ti kangatuan, yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios, Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, itangal daw, imparang mo ti anak mo, kadagiti nasyon, babaan ti may sa abituan. Ipahay mo kadita na kami ang makaammon ken kuana babaan ti pamati. Makita minto ta naimnas adayagmot sa dilangit. Gapuken Apo mi ay Jesu Kristo, anak mo ket Dios, iso ang magipagbiag ken magipagariken ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan tinggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Ranarnyagan na ka ti dayag ti Apo. Bumangong ka Jerusalem, ket agranyag ka akas init. Ranarnyagan na ka ti dayag ti Apo, kinasipnget to ti mangbungon kadagiti dadduma a nasyon. Ngem ken ka, agranyag to ti silaw ti Apo, addanto ken ka ti dayag ti kaddana. Umasideg to dagiti pagilyan ti silaw mo, umay tomet dagiti ari, iti isisingising ti barungal daw mo. Iwaras mo ti matam, ket kitaem ti mapaspasamak, aguumong dagiti tattaom, tapno agawid da, agapunto iti adayo adaga, dagiti lalaking anak mo, maubanto akas laubing dagiti babaeng anak mo. Makitam to daytoy, ket mapno kanto iti rag-o, agtigtigerger kanto iti naypay dumaragsak mo. Mayegto ken katisanikwa dagiti nasyon, agapunto iti balasiw ti taaw ti kinabaknang da. Pinangpangen ti umayto a kamelyo manipod midyan ken efa, agapudan to ijay seba, amangyag iti balitok ken insenso. Ipakamunto dagiti tattao dagiti naindaklan nga aramid ti Apo. Ti sao ti Apo. Apo agrokbabto ken ka dagiti amin na pagilian. O Diyos, isurom ti ari ang mangukom nga awan ni dumduman na. Ipaay mo kadi ti kinalinteg mo ken kuana. Tapno ito rayan na sililinteg dagiti tattaom. Ket ti kalintegan na dagiti maidadanes. Agari ko ma ti kinalinteg bayat ti panagbiag na. Ket ti paut ko ma ti rangay, aginggang aglidem ti bulan. Agturay to manipod iti maysa baybay, aginggay ti sabali. Manipod karayan iya prates, aginggay ti ungto ti daga. Agisagot to ken kuana dagiti ari ti Espanya, ken dagiti purpuro. Iyegto dagiti ari ti Arabia ken Ethiopia ti datunda. Agrokbab to dagiti amin nga ari ken kuana. Agserbinto ken kuana dagiti amin na pagilian. Arayaten na tinapanglaw nga umawag ken kuana. Kastamet dagiti makasapul ken nabaybayan. Naasi kadagiti nakurapay ken nakapoy, salakan na tibiyag dagiti makasapul. Di maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Awan dua-dua anadamag yun, ababaen ti parabor ti Diyos.
Inted na kanyak daytoy a trabaho, ang maipaay ti pagimbagan niyo. Imparangarang ti Diyos itinalimid a plano na ket impakaammo na kanyak. Saan anay pakamu idi daytoy a palimed kadagiti tattao. Ngem, imparangarang ti Diyos babaen ti Espiritu kadagiti na santuan na apostoles ken propeta na. Daytoy ti palimed. Babaen ti Banghelyo, makipagtawid dagiti hentil kadagiti Hudyo iti bendasyon ti Diyos. Kamkameng da iti isumet laeng abagi. Ket mairaman da iti inkari ti Diyos ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Alleluia, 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 alleluia. Kinabiusan nga ayat na itetay kenkwana ti dayaw nga awan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Nayanak ni Jesus iti ili a Bethlehem ijay Judea. Iti agda mga ari ni Herodes. Iti sana nabayag kalpasan ti panakayanak na ada mamasirib a lalaki at agadaya anapan idiyay Jerusalem. Sarino tiyan tinayanak nga ubing nga ari dagiti Hudyo sinaludsud da. Nakita mi ti bituan na anag parang ijay daya kiti may kami agdaydayaw kenkwana. Idi madamag daytoy ni Ari Herodes nariribok iti napalalo. Kastamet ti tunggal maysa at taga Jerusalem. Pinayaban na nga rod dagiti panguluan na papadi ken mamaestro iti linteg ket sinaludsud da kadakwada no sadino ti pakayanakan ti Kristo. Iti ili a Bethlehem ijay Judea insungbat da. Tadayto iti insurat ti profeta. Sika Bethlehem iti dagati Huda sana sikati kanumuan kadagiti agtuturay iti Huda. Tatumaod to ken ka ti maysa a pangulo ang mga iwan iti ilik nga Israel. Inayaban nga rod ni Herodes dagiti sa ili at agadaya ket kinasarita na ida iti nalimod. Sinaludsod na kadakwada no kaano ti panagparang ti bituan. Idi kasta imbaon na ida iti Bethlehem kitimbilin na kadakwada. Inkay sapulan ana imbag ti ubing. No masapulan yo ipakaamuyon to kanyak tapno innakmet agdaydayaw kenkwana. Pimanaw da ket idi adada iti dalan nakita da manen day di bituan a nagparang iti daya. Kas taunay ti ragsakda a nakakita iti bituan. Indaldalan na ida agingga iti nagsardeng iti ngatuan ti ayan ti ubing. Simbrek da iti balay ket nakita da ti ubing ken ni Maria nga inana. Nagparintumang da nagdaydayaw kenkwana. Kalpasanda inruarda dagiti sagot da balitok, insenso,
ken mirra ket inted da ken kuana. Ida agawid da iti ilida sabali adalan tinagnaanda tababaan iti tagtagainep pinakdaaran ida ti Dios adidan agsubli ken ni Herodes. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek agakabsat ko ken Apo tayo nga Jesucristo. Pakdaar amasansan bunannag iti panakaiparangarang piyesta ti panakaipararang ti Apo. Panakapaipakdaar ti Pasko ti panagungar ken dadumapay a piyesta. Amunyo ay ayatek agakabsat. Akalpasan ti panangrambak tayo ti panakayanak ni Apo tayo nga Jesucristo. Iti asi ti Dios ipakdaar mi kada kayo ti ragsak ti panagungar na isu a mangisalakan kada tayo. Inton maika 17 ti Pebrero 2021 Miyerkules Kurkuros ti panangrugi ti panagayuno iti nasagrado na panawan ti Kwaresma. Inton maikapat ti Abril 2021 rambakan tayo ti ragsak ti panagungar ti piyesta ti Paskwa ti panagungar ni Apo tayo nga Jesucristo. Inton maika 23 ti Mayo 2021 ti piyesta ti Pentecostes. Inton maika 6 ti Hunyo 2021 ti piyesta ti nasanto na bagi ken dara ni Kristo. Inton 28 ti Nobyembre 2021 ti umuna a Domingo ti Adbiento ni Apo tayo nga Jesucristo mapakairuknuyan ti amin nadayaw ken gloria ti agnanayon nga awan inggana. Amen. Kita dagiti napateg nga petsa iti ramrambak ti iglesia tayo ti daytoy nga tawen masansan iti aldaw ti Epifania nga may pakdaar dagitoy. Ayatek nga kakabsat dagiti maibasa no dagupen tayo umuna dayi umuna nga maibasa ket saritaan namanen ti panagdadagop dagiti amin a pagilian. Daytoy nga panagdadagop nga saritaan ni Propeta Isaias titipon amin ket sadyay agdaydayaw amin iti maymaysa a Dios. Sanlanganan nga dagiti napili nga tattao ti Israel no di pay kiti agaraman dagiti saan nga Hudyo ket agruknoyda iti panagdaydayaw agruknoyda iti sagsagot iti Apo a Dios. Ti Salmo responsoryo ipakdaar na nga amin nga ar-ari dito'y daga agserbi ka nagdaydayo danto iti Dios ti Israel. Ti may kadwa nga maibasa pasengkedan namet ti misteryo ti panangisalakan ti Dios kada tayo babaan ken Kristo Jesus. Daytoy nga plano ti Dios ti panakaisalakan iraman na dagiti hentil wenno pagano. Saan nga Hudyo, saan nga kamang ti puli a napili, wano nasyon, wano tattao nga napili. Ngarod, mairaman tayo mat numampay, san tayo nga kamang ken paset ti puli dagiti Hudyo. Ti Ebanghelyo tayo mat ita, iparang na, isuro na, no kasano nga ni Kristo Jesus nga Apo tayo, pabaknangan na dagiti puspuso dagiti amin amamati ken kuana ket maguyugoy da amin nga mapan agtamed mapan agruknoy iti panagrukbab ken panagdaydayaw. Makita tayo dito iti grupo dagiti na duma-duma nga tattao no anya ti reaksyon da anya ti riknada anya ti impakita da idi madamag da idi maamuan da anay pasngayan ti Mesiyas. Dupay ti tugaw ditoy hangka girwar. Sumbrek dagi da jarwar nga ngani aksak ti umay ditata umay ko ibaga. Sumbrek kay dito ni adupay ti tugaw. Bandanad toy. Baong ko taterin kay kuyugan ta isuro yo dijay kon dijay. Kaya sumay bagak di maamong ibagan kaya.
Kuyugan yung amin dagiti tanda gir-irwar ti tugaw. Sir yung amin nga nairwar nga tugaw dagiti pastor kun yuto nalawa pa uri sagdudwa. Ada pala distancing. Na balimpay ditoy. Handak orayan nga umay dita apo. Pangaasiyo, ada lugar tayo amin tunag ti simbaan. Hanggang mga tumalyaw sika, huy, intrimitida, tupulan nyo man tawag bagiyo. Nung makimisa tayo, dito isangwanan, haan kayong mausyusira, ipakita yung lati, awan na tupulyo. Bakitang kayo nga nagbiag nga makimkimisan niya? Usyuso. Dumgag kayo agsasao ti apo, ngamin, kahit kung sumbrek kay amin, tanjak kayo nga dagigan jarwar. Rumor kayo tapastra kanyo, dagaglaklako, parwaran nyo jarwar ti gate. Lan, agyaglaalako jarwar, noon da bala makimisa ingkay jarwar ti gate ko nam. Kamangala pulis ta bayabayan niyo. Sumbrek kayo po nalawad to'y, dito'y, dalugar yo. Hanlang ang dagiti napintas ti bado na ti may kari dito'y lang. Sumbrek kayo. Numuna kiti maibasa itataka amin imayda awan ti nagpapaigid napanda amin no dawaras ti ayuda ka awan ti maya ngagyan di udi dawaras ti ayuda dapay agpapaudi aniya laki din sumbre kay amin na lugar tayo kiti maibasa amin na pagilyan napanda amin awan tinagpapaudi, awan nabati, da dito'y, at dapat dito'y nalawa, makayon, da dito'y, kitaan nyo amin, da kaya nga mang bayabay, isuti ubraan yon. Lan, amin. Sirayo rin yung bagka, datay tao dita nga, yung panangatugtugo jarwarin, kaya bagkatan, isirayo. Kaya kung alaan na kititugo di dyan, tawan tagtugtugaw, may saraang tinatangkan tuulo ng agigantarwar, kanyo tultuladen. No, tinulad yung matan, nagkakadaraan kayon. Nagpapada kayo na awon o graramang kayo kaya yung matagbaling nga kaskinkuanan ang pakawanan mo po so ti epifania in pakaammo ti apo in parang na ti kinasya sino na epifania manifestation revelation sakupan na daytoy nga panangi pakaammo hindi pala ununa na sa abay pala ti Christmas in parangarang ti apo ti kinasya sino na babaan ken ni Apo Jesus nga anak ti Dios makita tayo idi nagbunyag malaksid nga idi nagbunyag idi pinasamak na ti milagro na jay kana adto ti anak ko adung dungwag ko na idi nagbunyag inyam amuna idi napan di jay Nazaret nagibasa jay sinagoga idi jay imbasa na nga paset ti libro ni Propeta Isaias itangal daw natungpal kas na ibasa datakatan nakigtuo da aminen kas maibasa pinilinak ti Apo imbaunnak amang waya-waya kadagiti balod ken kadagiti na panglaw adadtan di sasaunan sana imbaga di udi itangal daw natungpal daytoy paset ti libro ni Propeta Isaias kas na ibasa nitan ininot imparang na bunyag di jay Jordan sinagoga di jay Nazaret idi pinagbalin na nga arak jay danom ngam sa nakay nga saawan nga open ken agbartek tayo amin tani Apo Isus madida jay mga interpretation so dagitay naayat ti markademonyo ni Apo Isaw sinaramid na pahay nga arak jay danom pagarupundan dagiti aming nga mangarakon iti may sa napangko nila na anon piman bimsugun ta naupran ti arak alwadan niyo mo baglaki din ta dayto nga tawon ko awan ti pinunpun ko nga nauber ti arak idi namin sa nga tawon talo naging inom manipod 28, 29, 30, 31 dos na ungkel diya may sa 24, 25, 26, 27 na ungkel. Ada pa yung balaklata diya kalsada, naturog ti parbangonan, so na ungkel, na arak, kasi na po Diyos. Tatangatawon Apo, awan pa yun, pati talaga, maya mo ti COVID, awanan ti matay, ti teek, kunada niya, teek, kunada. Data. Anya dagiti ibagana apay Apo
dagita mago na dumaduma ti panangibagada, grupo kano dagiti papadi nga taga Persia, grupo kano dagiti kasla mamadto kada agbasbasa ti anag ti bituan, ta bituan nga rod nangiturturong kanyada iso nga astrologo kunada pa ita moda nga kitaan dagiti bituan diyo ka di amo nga oray iti agdama ka nagadumat ti astrologo hama nga mago maga amo yun no sino dagiti maga dagiti babaket nga mangibaga Jimenez kitam malas Jimenez singin basta adumat tanyo dyan nyo ka adumat ti maga bakit nga paray baga ti swerte ken malas nga pizza ti kasar kada punpon haan adumat gayam ti maga mamit bituan sino mago mamit bituan inturong ida ti bituan kita nyo ray bakada kayo mat mamit bituan inturungan ti bituan tigasat ko masarakak itang atawan yung mga asawa kanyak piman 63 nan idinasarakan na yung mga asawa baka nagpalso nagyan mo na nga bituan nagladaw si ka idi kasarak baru kumbalasang 63 na jay babae manuti taon na da jay lakay 73 iso nga kibkibinan na idi mana maitublak kan tulang atangam ka companionship father kada umapal kay madamdama aduman ti balo nga makikasarditan Pagkita am da ito mabaling ka nga Babylonian astronomer kunana pa ito nabateyan spice trader mabaling nga dagitay kano pa negosyante ti Ricardo nagado nga patta jay Orthodox Church ibaga na mga 12 nga ari tapno ti kasta maibatog jay 12 nga tribo so nga 12 nga apostoles maibatog jay 12 nga tribo ti Israel ti libro ti Numero saritaan na ti bituan ni propeta Balaam saritaan na may nga bituan ti umayto ken tumpuarto manipud iti puli ni Jacob ti silaw na dinto nga makapuraw ket guyuguyon nanto amin surutan to amin agtamad to amin pwede gaya regalo gaputa talo nanggagantayo adi ya ebanghelyo ket kunana ket ni kitaan nyo iti saan bayag kalpasan ti panakayanak na adama masirib alalaki awan imbaga na nga bilang ngam nagbalinan nga ibilang damat nga talo gapo jay talo nga regalo nya ta itaken no daduma ka ore may nga tao ka talo regalo na ngam gabuta talo nga regalo talo meten idi kuan nagbalintay nga tradisyonan adapay nagandan tinaganda Casper Ilocano Gaspar jay may kadwa ke Baltazar jay may kalo Melchior ti Ilocano na nagat Melchor ket dayta tinagbaling nga tradisyon nga naganda piman dati may sa ate anya tinagan na dagita tatayan talo nga ari hindi daldalusan dansa dagita talo dita nga nakaigam nya tinaganda kwansa ni Gabriel ni Miguel ken ni Lucifer apo pakawanam kasyan na kami apo pakawanam deta naulaw kan Mildred nya ni Mildred ayaw mo timbagbaga ni Mildred ni gas ni Miguel ni Gabriel ken ni Lucifer anya nga rod dayeng nga rod conforme Leno danto pa'y nakigtot ni Apo Obispo ti mangibagbaga nga na minsan ket adda pa'y panaganan da nya ti panagan mo Lucifer padre kita umman gaputa nagmayat ka no nga denggen Lucifer
kadaya ti bagbaganda nga nagan ti Diablo, Lucifer. Lawag nga makatikaw, Luciferos, Lucifer. Lawag ti landok, Feros, nadagsen nga lawag. Kuno nadagsen nga lawag, nadagsen nga apoy. Kuno nadagsen nga apoy, kita nagmayak-madita. Taam tatila kumpurmin, sondamudan Gabriel, Miguel, Lucifer. Dati nagan di talong arkanghel nga tati kaya nga sa uwan. Ni talong arkanghel, ni Miguel, ni Gabriel, ni Rafael. Talong arkangheles. Ni talumot nga tradisyon nga naganda, Gaspar, Melchor, ken Baltasar. Ti nakasursurwa day taki di ubinga laeng nga ada kan talong are. Kung ada jay, di kang kanta ti Pasko nga minyangay. Ti maamuyo nga aming nga kanta ti Pasko. Rudolph Red-Nosed Reindeer ni Rudolph. Kan I saw mommy's kissing Santa Claus. Dahil mo tamo yung kantan, Mami kissing. Wano, Pasko na Mildred ko. Dahil mo, apo pakawanam. Dahil mo tamo, nangitan to. Mo tamo yung kangatan. Pati pa Ilocano nga kanta nga, Ramba kantaya pada ay apo niya nga itila ngayon kasla na impatso pa ilaan ka nagkurang titurog na nga nagpuy-puya man nga tama ure kubed pinadaanan mi apaw tinguyay kanta nakamay-maya nga kang kanta Ramba kanta umay kaya dito tikita na ginaduma ko. Ada mat sumurot, sintunado, di ka pa nakiwaryay kanta, mabay niya katingarod. Tanyo, talumanan, apay nga balitok, insenso, kan mira, simbolo. Ang baling nga simbolo, ti balitok, simbolo ti ari, masansan, iroknoida kadagi ti ari, insenso, kinapadi. Ni Apo Isus nga maidaton nga sakripisyo, kan agdaton, agaspadi agdaton. Yemira, tutut timira, pangbalsamar. Ni Apo Isus nga naiyanak nga mata ito. Agasam. Naipas ngayon, ti mata ito para kada tayo. Naipas ngayon, ti maidaton to para kada tayo. Kada jay pailaan. Ti kinaubing na pailaan kada jayan, dagiti gapo, dagiti sinbulo. Amin, agturong agturong ni Jesus nga naisakripisyo para kada tayo. Ada talong klase ti reaksyon idi na ipas ngay na Apo Isus ti talong grupo ti tao talong reaksyon gura awan bibiyang panagrukbab gura ada grupo dagiti tattao nga idauluan ni Herodes nga kaya da nga patayon taagawan na kano ti turay na mayan anak pala angket ni Herodes ada sakit na ngamin iti turay maamakken mabuteng nga maagawan iti turay so nga gura ingkay birokan kinasarita na ida na limod ingkay birokan ta inaktomat agdaydayaw dakes gayam panggep na ida nga nagsubli dagiti ari dagiti mamasirib nga lalaki pinapatay na aminan nga ubing jay Bethlehem kaya nakaging gana tagtawon ti dua pinapatay na amin. May kadwa nga grupo dagiti awam bibiyang na grupo dagiti papadi kan iskriba dagiti aming agserser dagiti templo awam bibiyang da. Amuda nabatad, amuda dimtengan na ipasngayan ti Mesiyas awam bibiyang da. Ang talo nga grupo mabadbad trip, gumurgura, awam bibiyang na para Kaslamat kada tayo, ada jay sisa tayo. Nya? Mano magkada kayo, ti ada jay sisa yung ang umay, nangina, awang bibiyang na, mapana, makimkimi, sa ili. So, awang bibiyang na jay sisa na. Nya sisa, jam mo. Awang bibiyang na. Awang bibiyang na. Nang tidak matindi, tayo tingkong, jam mo. May kaalo nga grupo dagiti na panagdaydayaw pastores tinangibaga kadakwada
angheles. Dagitoy mamasirib nga lalaki, tinangiturang kanyada, bituan. Taom laang mat niya. Daytoy angheles, pastores na banda inturong dagit angheles. Daytoy mamasirib nga lalaki, inturong tibituan. Selamat dagit ko nakanabaakan, inturong tibituan na. Selamat dagi jay maga, inturong tibituan, kaano pumpon, kaano kasar, inturong tibituan ken pizza. Da kayo mat mamit bituan kayo mat. Yung may nga mamit bituan, kahit mo't makakitat bituan, kunan nila kay na, dinanog na di yan timatanan, nagado bituan nga nakita na. Baga mamit bituan ka, baga mamit bituan ka, lakay, kahit ko't makakitat ado a bituan. Tik ko naman siya ka ado bituan nga makitam. Aman, so nasumangpot ka, bakit? Kahit mo't makakita nga bituan, lakay, kaya mo makakita bituan, uno dyan may sa paninala dyan alo, intik all na dito, ayan tisiko na, namituan nga dagos. Iso nga mayan, tila pakakit kita ang tibit-bituan. Ya, alwala nyo, bit-bituan, o mamit-bituan. Tata, siguro, maya nga, kitaan tayo, sige, mapantayon di jay adal. Umuna nga adal, umuna nga mensahe nga ibiyag tayo, siguraduhan tayo nga di jay tayo may kaalo nga grupo. Numampay ado kada kayo ti masulisog di jay may kadwa nga grupo. Grupo dagiti para dalikep-kep. Para dalikep-kep ken para kritikar. Commission on Criticism. Ang palpaliiwan na di pastoral na kita akman. Noon niya ti aramidan datang nga pastoral. Kita nyo tahan kaya nga membro di jay Giti grupo dagiti menapan na grokbab. Mamasirib alalaki. So no daduma iso nga datayo amo tay amin ti pateg ti mask. Amo tay amin ti pateg ti pugsit. Amo tay amin di tay amin kayat ti agsakit. Ngam no da pala umay mang mitir-mitir ka na tayo ta siput-siputan na tayo. Da jay ti papanawin nyo hanga umay makimisa ti umay na obraan no di ka umay agsipsipot. Iso nga ma-high bloodak. No da jay baranggayo kaslakal-kalaingan da jay kapitan ken da jay ka baranggayan na kunam lano kasi siglatan da nga makaiya dayo ti virus. Isu dan samot tinabayagan nga kinapet ti virus. Iso nga da jay. Ammo tay aminan isong awan no jay kalugaram ka kaslakal-kalaingan nga may makatlaga nga kaya mong itapwa da jay kwakit diraas. Iso nga da jay alwadan. Say-saya atin, tadi mang pataod ti panagaapa. Iso nga ori pa ditoy, nagtutulag kami kada doktora, di jay da, kitaan da. Nga may baga amat nga no, pamilyam da ita, kito rin man nagsaklot kayo, kuna amat. Nag-tricycle kayo, nagkasakay kayo pa jay lugan, imay kayo ditoy, distance. Nagitay barangay health worker nga mapan mang paawid ti ubing kada amin ay ka iso anak nga mapan agmismisa kada giti allergic to makamisa ka pa ayatin na siyaat ang ka makamisa na siyaatan sip-sip-siputam dapat da gid do mga parokya hala aming nga oras pugsit ipos mo laming alimustang yang gagatang ti pagpugsit. Ketika kumaaga amin warasan da amin ta kitaak no da pay no di kay nabangkrapan amin la pugsit kada amin ita ngam amuyon nga iyali kakatay data alwadan tayo agmaskara tayo no hamo ammo kaya kayam talaga met ngam gaputa ti itantandudo tayo ke singed na jay tinay sakripisyo singed langen-langen talaga nga awan pay laeng agkakasar agbubuniyag awan ti punsyon ngam natangken nga rod ti ulo yo. Amo nga susto nga natangken ti ulo. Pagpakagdata ko nga natangken ti ulo ko. Natangtangken na kanya na kita lang dato igsasao ko natangtangken ti ulo na ako. Amat kung napanak to pay nagmisa nga nakabungunak. Mga kasla-akla dati agbaling nga kulibangbang ni kita dayay. Mati ko no binungon ko amin adari rim kapitan. Agoray, kung napelaan ko panakpela pinartugan, sana ti imbaga nga number ko 27.5. Ada bara nga 27.5. Diyos ko,
dila di sisiti, kung nakapay kumangkita niya ron, bagay niya nga ron. Yung nga damdamagan nun, sa din ng mga barangayan, siya rin ang mga barangay. O kay nga kasta, babago, chismusa, biribad, madim. Tata, sigurado niya nga, membro tayo third group, dagiti na pan nagdaydayaw, dagiti na pan nagruknoy, tadajay, titari kagayan tayo. Grupo tayo, dagiti mamati, dagiti agruknoy. So nga tunggal makimisa tayo, umay tayo makimisa, umay tayo agdaydayaw, hanga talyaw niya likod. Wano, kita dahi kaabay mo, nyamo dati yung Cebu na, yellow, yibado na, red, dahi sapatos na, nyamo. Sa pila nag-headband green, nyamo dati. Sa pila the highlight ng violet, maya dato yung kita makimkimisa ka, agsipsipot ka. Nyamot. Makimisa ka na ka ni Apo Isus, kaduam dagiti kakabsa mo. Hanggang may ibaga nga, Apo Isus, kung kunam ka na, bala gayam, bakit abay mon. Ay, nabalat ka. Sana ko, nabalatan ata niya nga rod. Madamo na dyan, bakit? Pawan dati, datatang man na mangmangag, tanakapsot tidengag na. Nabala namin liman, kitaan nyo ko na tib-tib karingam da kayo. Kita, basta, makimisa kamutang da sense mo laang, da dyan makimisa. May tayo makimisa, nga nakapaspas na, ti singasing kat, itugot tayo kano ti balitok ti ayat. Balitok ti ayat. Mira ti kinapakumbaba ken insenso ti panagdaydayaw. So nga tunggal adi asok ti insenso senyal nga mapalagipan ka agruknoy iti panagrukbab ken panagdaydayaw. Taom mira ti kinapakumbaba ni Jesus nga nagpakumbaba anang intang siti kinatao na balitok ti ayat o da ti isagot tayo. Nya ti inregalom kini asawam laman o inregalok apo ti ayat ko nya ti ayat mo balitok wano tanso apay nga tanso apo ay ayatom laang ta pinaputputan na ka ti 2,000 I love you lakay kunana idi inikam ti 2,000 idi awan ti maiyawa mo. Christmas na kami suot. Amo nila kayo nanti tulbo na. Bakit? Merry Christmas, bakit? Ipay-payapay na jeblo. Inmisem nga sigida. So amo ko no, ada asawa, amok ti teknik na daytan. Maglakad tawan asawa ko. Naku, apik dua-dua ka? Apik ko, nga dajay ti panagayat tayo membro tayo may kalo pastores ken mamasirib alalaki kasla kadakwada kayat tayo nga ipiksa ti panagayat tayo balitok ti ayat mira ti kinapakumbaba insenso ti panagrukbab ken panagdaydayaw. Idaton tayo nga kanayon ti bagbagi tayo nga kuskon kung una kedikalman morning offering. Gaputa mamati tayo, sila ti Diyos tayo, idaton tayo, iranod tayo, dagiti bendisyon, sagot na kada tayo, iburay tayo. Aging gana nga hantay, kabailan ti agiburay, delikado. Delikado, awan ti na malbaliw kada tayo. Gaminto no ininot, kabailan tayo ti agiburay, into no may buray tayo ti especially panawan, tiyempo, tamasulisog tayo nga agpaidam. Diya kaya ti mataktak, tak deta ke negosyo maimbiar na dagita nga jar mati deta tak into no kabailan tayon nga ilaga di panagbiag tayo kumangted tayo ti oras ken ni Apo Dios ken ti padatay nga tao deta sumaysayaat may kadwa ta no membro tayo deta agrukbab ken nagdaydayaw ken ni Apo Dios nga aramid tayo aket agpampanunot tayo nga kang kanayon kadagiti na saysayaat nga banag nga maaramid tayo. Masulisog telata nga agsanod, ka nagpanunot, kadagiti madikan na kapoy, kanayonan tayo man, ti agpanunot aniya, tinasayat nga maaramid ko. Tadang da sakit tayo nga kanayon nga agduado, patpatsyan tayo magbagana, daya na tamot, patpatsyan tayo nga tao. Kanayon lang nga sigida nga, at dadagiti tayo maisingasing, at dadagiti tayo maisao, sigida nga reactive.
Sila da jay manugang na pulos patpatsin di katugangan na jay katugangan na napatpatsin di manugang kung kunamad. Kung kunana nga dadat. Aglalo no kalaban mo ti politika ke naabak ka ay adad naman patpatsin ta kung kunam. Agbaliw ko agbaling ko mga proactive. Anya nga tati na siya at nga mairamid ko. Anya nga ti agbaling nga paset ko. Anya nga tati maipaay ko. Nasaysayod, ken naragragsak ka no kasjay. Ngam dayag papaigid ka nga agdaldali kep nga agpalpaliiw. Naserbi ka pay laeng, nuang laeng ti lumakay. Sikahang ka nga lumakay. Ye bakit hang nga lumakay? Ye lakay hang nga bumakit. Hang ka dumaan. Dumaan ka no kanayon latang akastan. Baamon agkararag talatan. Makipaspasit tamet. Mangmangtud tamet. So nga delikado magkadajay. Nakakulong ka nga kanayon no sa nga pulong nga bulan nga agpupupok ka nga mabubuteng into numuar kan hama mo ti lubungan nalipatan pa niya nga street ti ayan mon sabi no ti ayan tayo tanay rom kan nga gigan nga kumkumleb dagiti urura mo kada aminan hanga nabin natin di ka walking tunukan kanayon ka nakaida malipatan pa ti magnan dajay ti epekto na ti passive kada indifferent. Maminado nga ibaga ni Santo Papa, indifference. Ije Book of Revelation, gaputi indifference, neither hot nor cold. San nga napudot, san nga nalamiis, isarwanan to. Isarwanan to ti Apo, san nga nalamiis, san nga napudot. Rina umanta kaabay mo. No, saan nga nalamiis, saan nga napudot, saan nga dumdungag data. Puyutam talapayag na. Muna, hanggang nalami isang nga napudot. May kaalo, di taano, membro tayo di first group, agroknoy, ti panagdaydayaw, kan panagtamad kini Apo Diyos. Kitaan tayo, takbalin tayo mga bituan, para ti pada tayo nga tao. Hanla di bituan nga sininto umukot na gado nga bituan. Sika, datayo, siyak, agbalin tayo nga bituan. Agbalin nga mangidalan. Dajay bituan ti sinursuro da. Agbalin tayo kumana siya at nga mangidalan. So dagay amma nga nagaga nga makimisa kan nakasingsingpet. Aglalo man ang dagay inna nga nasingsingpet man ang kumanaglualo. Anya dajay? Anak tayo. Anak tayo. No agaramid tayo nga minti na siya at di anak tayo ti maisagot. Jay anak tayo ti maguyugoy ibagak kada kayo. Saan nga para na buko mo nga bagingam diyan na siyaat nga aramidem diyan na sayat nga sasaawam kumakitkita dagi anak mo dayta para kadakwada. Tanog na nakem ka nagsingsingpet ka dagi di anak mo maisagot. Makita da nga tinaganna da dagi ti apuda ket naimbag ken na siyaat ti bubraan da anak ti maisagot. May kadwa, umuna nga punto ke agbalintay kano kumanga kasla ti grupo dagiti pastores ken dagiti mamasirib a lalaki nga napanda nagdaydayaw ken nagruknoy iti sagot ken ni Apo Hesus. Isut gapuna nga iti inaldaw iruknoy tayo ti bagi tayo iti Apo. Iruknoy tayo ti inaldaw nga panagbiag tayo iti Apo tapno mapasanto. May kadwa agaramid teman ti kinaimbag pilyen tay nga kanayon dajay nasyaat nga dalan agbirok tay man no nya tinasyaat nga maaramid san lang nga di agbirbirok iti madillaw ken mauyaw tara iti nakairwaman tayo nalalakatay nga mangpilaw mangdillaw ngam di mangisayang kat tay tinasyat ipadas tay man aramidon tay nga ta ay dagijay nga galad ngam no dagitay galat madula amin papatyam dayta impadas ko lawan tumulag ay Apo isu da iti bumaketan ken matay tayo nga awampay na siya nga inobrasyon so ngagbirok tayo ken siya nga maramid ken da may kalog balin tayo ko mga bituan nga mangidalan met kadagiti da dumakas naganak nagsiaat nga orehan tay ngagsasao ngam di makita da nga bubraan tayo maidalan dagiti anak tayo pag-agbalin tayo nga bituan kadakwada kas kadagiti mamasirib nga lalaki mensahe nga may kadwa kas kadagiti mamasirib nga lalaki idaton tayo met ken Jesus dagiti sagot tayo iti daytoy nga Epifania
Anyamat ti sagot tayo ken kuana panakigayam ken ni Apo Dios, panakigayam iti pada nga tao, sagot ti panakikapya. May kapat sagot ti kapya. Panakikapya makireconcile tayon. So panakigayam nagmayat no kalangan kasinged tayo. Idi adda kita sisisan adu ti kakaruba di da paspasamaken ta agtitipon. Sa dalaglalangan ka nagtitipon no adda ag birthday ken no adda matay. Ngam idin adda sisan agtitipon da itinagan ti pamati, agtitipon da agkararag, agraranod balon da, agrambak iti piyesta, agtutungtung da, pagtutungtungan anya ti anag, dagiti banbanag iti panagbiag, daytan. Panakipagayam, panakigayam, umuna nga gagayam mo, yun nagtipamilyam kan yun nagtisisam. Taga Poblasyon Norte ka, taga Pilar ka, ti gagayam mo, taga Kuskusnong, di ka pa'y kasasao, di ka arubam, puyot. Di ka pa'y magayam, di ka arubam. Iso iti nag-birthday, international ti bisita na, puwera, ti ka aruba na, puyot, na indaklan nga palangguad. Gagayam namin nga gobernador ti Isabela Ilocos Norte kagayani may damin na ki-birthday ngam dagay nanumo nga kaaroba na di na pa'y inawis. Iso nga na kababain nga Katoliko. May kadwa, umuna panakigayam kina po Diyos, panakigayam ti pada nga tao, panakikapya kadagay mo kasasao. Sayang ka pa'y nga nagbiag, bangkay ka nga magmagna aging gana nga di mo kakinapya takarobam, bangkay, maronronot. Nagtal na kay amin, dakaroba yung anyo kasasao. Huy, kitam takaabay mo dakaroba mga mo kasasao, kanam kehan na ka makita. Kitam ti ay to ay. Lakad dakaroba mga mo kasasao, mamumut si kako na la. Na, may kapat, isagot tayo ti kapya. Hindi pala kalman nga sarsaritaan tayo ti kapya, hindi pala uno, kapya. Nagragsak tayo no adda kapya. Ala, dawatan tayo, daytoy, duwa nga banag, tapno ininot, iti dayti panangi parangarang ti Apo, makita tayo isuna, ket ikagumaan tayo nga ibiyag, dagiti panursuro na. Mamatiak, iti Diyos Ama, Ama nagabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Pamati akmat kan Yesu Kristo, kabugbog tong anak na kan Apo tayo. At imaw teramit ti Espiritu Santo. Ni anak ni Santa Maria Birhen. Nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato. Nilansay ti krus na tayo. Mulog kayang nagitinatay. Nagungar ti may katlungal daw. Imulit sa dilangit kot si tutugaw ti makanawan ti Diyos Ama aman nagkabalin amin. Agapuntos sa diyay. Patsek mati Santang Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa santo, ti panakapakawan dagiti basbaso, kadalan tumat panagungar ti bagi, ken biag ngagnanayon, amin. Kumararag tayo tinailangitan nga ama tayo, anang iparangarang iti anak na kadatayo, kasilaw kadagiti amin na nasyon, ang mamagbalin kadagiti amin na tao nga anak ti Diyos, ken mangiturong kadakwada iti gloria ti pagarian na. Apo denggem dagiti kararagmi kunatayo. Apo denggem. Idawdawatan tayo tinasantuan niya iglesia. Isuwa ng italkan ti Apo ang mangituloy, ang mangiwaragawag tinaimbag adamag. Tapno kunayan ko si Amo ti misyon na kasilaw ti lubong. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggem ti kararag. Idawdawatan tayo dagiti saan pa yan nabunyagan, ken saan pa yan mamati, tapno masarakan da kuma, ti dalandang agturong, ti mangisalakan. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem ti kararag. Idawdawatan tayo ti pagilian tayo, tapno kanayon asiririing dagiti pagrebengan ken annong tayo,
Kas Kristyano ditoy Asya, ket adadupay ti maawis a mamati ken Kristo, gapo iti pagtuladan tayo, kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti misyonero, tapno babaen ti anep a panagtrabaho da. Maawis da ti itutulong ti adadupay a Katoliko, iti amin a paset ti lubong iti panakaisaknap ti naimbag a damag, kumararag tayo iti Apo. Apo dinggam ti kararag mi. Idawdawatan tayo dagiti mangidadaulo kadagiti amin a pagilyan, tapno saan da kuma a mabulsek nga aginnagaw iti bilek, turay ken dayaw no dikit itrabaho da ti pannakipaay iti kalentegan ken hustisya kadagiti amin a tao, kumararag tayo iti Apo. Apo dinggam dagiti kararag mi. Idawdawatan tayo dagiti masaksakit iti bagi ken panunot, nang runa kadagiti masidegen ken patay, tapno masarakan da tinamnama ken Apo Hesukristo, isua nagsagaba ken natay, saan agapo ti bukod na, abasol ngem gapo kadagiti basol tayo, kumararag tayo iti Apo. Apo dinggam dagiti kararag mi. Dawatan mi ken kauman nakabali na Dios sa babaan, ti manayon, panulong mo, agranyag kuman ni Kristo kada kami, nga itarambakan mi ti panakaiparangarang na iti sangalubungan. Sapay kumatag talinad kami iti silaw na mangiturong kada kami ti panakaisarakan. Dawati mi dito yung gapumatlaan kan Kristo ang anak mo kan Apo mi. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagitoy daton tayo makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Dawatan mi Apo, takitam asiayat, dagitoy isagot mi, yata saanen abalitok, insenso kan mi, rati daton mi, no dikit ni Apo mi nga Isu Kristo nga ipatulduda,
Isumatlaangan ti roknoy mi a sakripisyo ken awatan mi iti panagkomunyon mi so agbiag ken agari tagnanayon ngawan tinggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikat rumbeng anong mikat pakaisalakanan mi. Nada kami iti amin na tiyempo kendiso, gyaman kami ken kaapo, nasantuan nga manakabalin katagnanan na Diyos. Tay tangal daw imparangarang mo, ti misteryo, ti panakaisalakan mi, ti sidong ni Kristo, tapno malawagan, dagiti pagilian. Tati bugbugtong anak mo, idi may akas tao amatay, kat nagtaang iti baet mi, pinabaro na ti biyag mi, babaan ti panakairanod mi, ti dayag na sa namatay. Makidanggay kam kadagiti anghel ken arkanghel, amin na bunggoy ti langit, ikantami timno ti panakaydaydayaw mo, kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken daga, napnuda iti pagkaydaydayawa. Husana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, Husana iti kaangatwa. Pudno unay Apo, abig ka kinasanto, si katigubwayan, ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga ipay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagito adaton, tapno pagbalinam, katipay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi ay Jesucristo. Isu disakbay ayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alaan nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, so amayawat to amay paay kada kayo. Kasama ta kalpasan tayo di panangrabida, nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka sa nainted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alaan nyo kat uminom kay amin iti daytoy, kadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baruken, agnanan atulag. Iso maibuyat to, may paay kada kayo ken iti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Araminin nyo daytoy, apangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, ti ipapatay mo, o Apo agingga iti yaay mo. Ti panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami, nga dito'y saklang mo, kadagserbi kami kan ka. Dawatan mi Apo, tada ka mamakiranod, iti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysan nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pom Apo ti iglesia iti sangalubungan para irayam tayat na anadyusan. Laglagi pom ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kanamin apapadi. Laglagi pom amin apimusayan awatem ida iti sidong mo apakitaan dagan ka. Hipaay mo matakaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon. Ken makiranod kami kanang gasatan na Birhen Maria ngayon ti Dios. Ken nagasat nga usay nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo ang kapudno ang nagserbigan ka. Makikad kadwa kam tukad met karakwada. Mamangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapo ken Jesucristo anak mo.
Gapo kan Kristo, sikakaysa kan Kristo, kan itisidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, ti amin adayaw kan gloria, iti agnanayon nga awan tinggana. Kas may sa familia awagan tayo ti Diyos, kas sinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakom mo, ditidaga akas sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi, ti patinayan ng aldaw. Pakawanem dagiti utang mi, akas mo't pamakawam mi, ti utang dagiti mautang kada kami. Dinakam baybayan, nga manugod iti sulisog, salakan na kamkat iti dakas. Isalakan na kami, Apo, iti amin na pagdaksan. Idem si ayat, takapyam kada kami. Babaan ti tulong taasim, mailisikam kuma iti basol. Kat may kanawa kami iti amin ariribok. Kabayatan nga rurayan mi, tinamnawaan mi ak kinagasat. Tiyaay ni Jesu Kristo, anang isalakan kada kami. Apo Jesus, kinunam kadagiti apostoles, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukanyak ti ko kada kayo. Sana digiti basol miti kitam no digiti pamati ti iglesyam. Kirkas mayanur ti pagayatam ipaimo si asi ti kapyakan panagkaykaysa. Si kang agbyag kanagari tagnanan ngawan tinggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa kan maysa. Kapya, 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 kapya. Kordero ti Dios ang mangikat karagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat. Kakabsat ko adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios ang mangikat karagiti basbasol ti lubong nagasat ti anayaman iti padayana. Apo jak may kari nga may kakaniya midimay salas saom mapaimbag ton ti kararo.
Kumararag tayo. Apo tulungan na kam kadi, itikas na maipaay kada kami, dagiti umiso a pamuspusan, kadagiti amin a mapasamak kada kami. Ket iti panakasaranay mi kadagiti nasken a masapul mi ditoy aglabas a biag, dakdakkel tilag-an tinakom mi amang ragpat iti agnanay na kinagasat, gapuken Kristo nga apo mi. Kalpasan ti may kaalo nga misa, maipanton ni Apo Santa Maria Birhen ti Caridad, ag subli, maisubli di jay bantay, mapantumatan ag pilgrimage dagiti mangitulod, kadagiti simsimbahan iti likmut, tibigan, jay San Ildefonso, jay San Vicente, jay Santa Catalina, jay Kawayan, kan di jay Bigan Katedral. Itangal daw, maipan, dagiti na pan nakipaset, iti National Youth Day, graman dagiti pastoral leaders da, agdadagop da kalpasan iti may kaalong misa ta sada mapan itulod. Tatay nagpapanag na aramid manan ti bihilya tayo ti umuna nga Sabado, umuna nga bihilya iti dito nga tawan. Tunggal umuna nga Sabado at dadatag patpatnag nga panagkararag tayo nga agsisinublat kada barangay. Idaulwan da tayo dagiti grupo dagiti amama nga agloalo dayta titawon ni San Jose, kan ititawon ti familia. Ti Apo adda kumakada kayo, bendisyon na kayo ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. May dato ng ti misa, intayo ti ayat, kan kapya ti Apo. Apo karidad, taklinan, ililima kay lukwan, kibinen na kam nga ipan, ken Jesus. Kararaken Apo Santo Cristo. Nagtuyak o naimbag kinasangkit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga kubbab, tinadusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek, iti kaong ganti karata. May maldit mo tinakim ko, tinabiyag pa ba nakarik na, iti pamati, iti nanama, kanitaya. Ket ikam ti pusok, iti napaypayso pa nagbabawi, kadag iti basbasol ko. Ken tinalagda unay ipanangisikat ko, adyak to sumsunotan en ida. Ket siyak iti nasnek, kapanagang unoy, ken nasayan o panagdagdadingi iti kararo. Pampanunutek, iti pusok, ket umutek-tekak, iti patinakem ko, dagiti lima sumsugat mo. Ket laglagipek, iti sinaon ni Propeta David, may papantken ka. Unimbag a Jesus ko, sinalpot da dagiti imak ken saksakan. Binilang da dagiti suami na tulbulang ko. Kakakag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kang ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, ngiimpay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti takaon ti kakakwami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao,
Kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kaya tituloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesyam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapuan ti ay nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, agamitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma manglingkod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen.